qui colle à la saleté de mes manches. Ton souvenir humide empesé dans ma chemise, ton odeur brue sur le cachemire de mes seins. Je jette mes camisoles dans un bassin de tendresse, refroidi par l'attente. Mon amour s'émousse comme une dentelle de communiante, se disloque en lambeaux pâles, ruisselant de nos amertumes, échangées dans le noir. Ce soir, Hollywood crève l'écran derrière le comptoir. Célèbre les acteurs d'un cinéma qui m'échappe dans sa parade de soie et de strass. Et moi, paré pour le bal, les mains serties de vieux journaux, les néons rouges tatoués sur ma nuque, je regarde tournoyer mes restes comme une star oubliée sur les rives improbables de son happy end. Blabla de luxe. Mon discours est d'une pauvreté. Le silence est un luxe que je me permets uniquement avec toi. Le seul être au monde qui sache me lire. Éloge de la mémoire. Mes souvenirs se dérobent à moi comme un vieux film inutilisable. J'ai plus la machine pour le faire jouer. Alors je regarde la bobine en me disant « Voici ce que je suis. Un long ruban parfaitement illisible. » La marchande de fausseté m'a fait une offre. Elle m'a dit « Je te vends l'histoire d'une vie et tu te l'appropries en échange de tes souvenirs. » C'est une alchimiste. Elle va plonger mon ruban dans l'acide et disparaîtront les traces qui m'empêchent de voir l'image. En ressortira une invention pure qu'elle viendra me revendre, car je n'ai jamais su me reconnaître. Merci Nathalie. Elle est là, hein? Je vais vous faire un petit slam après ce dernier poème qui s'appelle « 3 saisons d'Iliane ». Petite fille chimérique en attente du printemps. Une valse impromptue, des pétales qui s'ouvrent comme un sexe précoce. Été. Jeune fille érotisée, dans le champêtre de l'acier. Bergère incendiaire sur une scène en miroir. Ses talons martèlent une ritournelle crève-cœur entendue dans l'enfance, lorsque son père lui enseignait l'amour, l'art d'être une femme, la destinée généreuse de tout offrir au souverain plaisir. Dans sa robe de langueur, ses dentelles de soupirs, jusqu'à la soie brodée qui glisse contre sa cuisse vacillante. Dans un éveil précipité, elle voulait dormir. Hiver, vieille dame au cœur bondissant, insensible sous la caresse, une énorme dalle entre les amygdales. Ravaler ses rêves, ne pas laisser de traces. Martimo, je te remercie d'avoir fait un poème où, malgré les blancs de mémoire, tu t'es lancé courageusement. Parce que tu m'inspires à faire de même. Je suis pas sûre que je vais me rappeler de tout. Mais je remercie Martimo d'être Martimo.
errance maternelle, mais pour souligner l'année qu'on vient de vivre, ça s'appelle maintenant Occupons American Apparel. J'ai pas eu d'enfant, mais dans mon cœur, je me sens mère. J'ai pas eu d'enfant, mais les enfants m'ont eu, me tiennent et m'en serrent, s'insèrent en moi dans un mouvement à rebours qui remonte le courant jusqu'à mes entrailles et se presse contre mon cœur. Lorsque je vois des fillettes aux yeux pailletés, aux faux espoirs académisés, aux lèvres glosses, sous leurs moustaches de crème glacée, ma fibre maternelle chavire. Je me sens mère de leur avenir, de leur dignité, de leur féminité en devenir. Lorsqu'au hasard d'une ruelle encore, je croise un chorus line de gamines à la poitrine androgyne, lovées dans des camisoles bavardes qui claironnent « sexy » pour l'une, « love kitten » pour l'autre, jusqu'à « porn star in training » pour la plus timide. Je me demande à quoi ça rime dans leur univers juvénile. Je sens l'enfance foulée aux pieds dans cette scène de féminité en accéléré. Emportée par la vague de notre monde pressé, celle qui s'échoue sur des comptoirs où l'on propose des petits dessous coquins à des gamines sans dessus-dessous qui n'ont de coquines que leurs pieds pleins de boue et leurs espiègleries taquines. Je me garde d'imaginer le concile des pimps en complet cravate, assis proprement autour d'une élégante tablée, discuter de rondeurs infantiles et de la façon la plus payante de les mettre en marché. J'espère que cette vague retournera dans la matrice où elle fut enfantée, consciente tout de même qu'elle n'emportera pas tout sur son sillage, car je les vois, ces gamines ensoleillées, à la grâce féconde et au pas assuré. Mais pour celles qui se feront harponner, les blessées, les fragiles, les affamées d'amour, les désireuses de plaire, j'aimerais qu'on leur explique le concept futuriste qui les somme de vieillir au plus vite pour qu'elles atteignent enfin l'âge où elles n'auront plus le droit de vieillir. J'aimerais les inviter tendrement à se laisser être infiniment présentes au présent et à s'absenter dès maintenant des soucis de femmes qu'elles deviendront à leur heure et non à leur marchande des marchands de malheur. Car il est bon d'offrir nos fruits à maturité, d'en jouir et de les célébrer, de nous dévêtir de nos artifices et de larguer le tango des enjôleurs armés jusqu'aux dents de stratégies racoleuses, enivrés par des profits affriolants et par la conquête sexy du marché des esclaves de la mode. Cette vague consumériste est d'un spleen consommé, mais la nature d'une vague est encore de passé. Souhaitons que la prochaine soit la nôtre, celle des poètes, celle de l'humain qui respecte l'humain, qui donne à son prochain le sein d'une liberté d'être, dans la lenteur naturelle, dans la sensualité de se vivre telle qu'elle, dans le regard d'amour que nous porte la vie, et le plaisir d'être au monde sans enchère ni profit. Merci.